Le Sceau fêlé et autres. Il y a très longtemps, dans un petit village tranquille au pied des montagnes, vivait un vieil homme qui chaque matin allait chercher de l'eau à la rivière pour la rapporter chez lui, là-haut, sur une colline. Son outil était 2 seaux en terre cuite suspendus aux extrémités d'un vieux bâton de bois, qu'il posait sur ses épaules courbées par les années. L'un des seaux était en parfait état. L'autre, cependant, avait une petite fissure sur un côté. Chaque fois que le vieil homme montait la colline, l'eau s'infiltrait doucement, laissant une trace silencieuse sur le chemin de terre. Pourtant, jour après jour, le vieil homme utilisait les 2 seaux sans se plaindre ni essayer de réparer la fuite. Le Sceau fêlé, triste et honteux, regardait l'autre arriver toujours plein, tandis que lui se vidait sans pouvoir l'éviter. Avec le temps, la tristesse du Sceau fêlé grandit tellement qu'un matin, alors que le soleil apparaissait à peine entre les arbres, il parla au vieil homme d'une voix tremblante. « Pardonne-moi, vieux ami, chaque jour tu perds une partie de ton effort à cause de moi. Je ne mérite pas de porter ton eau. Je suis cassé. » Le vieil homme sourit avec tendresse. Il s'arrêta à l'ombre d'un cyprès et regarda le sentier derrière eux. « Tu penses vraiment avoir échoué ? » dit-il doucement. « Veux-tu que je te montre quelque chose ?» Alors le vieil homme se pencha et montra du doigt, ridé, le bord du chemin qu'il venait de parcourir. Le sot, curieux mais encore triste, regarda là où le vieil homme montrait du doigt. Sur le côté du chemin, sous la lumière dorée du matin, s'étendait une rangée de petites fleurs sauvages. Bleues, violettes et blanches, elles dansaient doucement au gré de la brise, comme si elles s'éveillaient d'un sommeil nocturne. « Tu vois ?» dit le vieil homme. « Seul ce côté du chemin est rempli de vie. Pendant longtemps, j'ai porté des graines dans ma poche et, chaque jour, pendant que nous marchions ensemble, je les laissais tomber là où tu fuyais. » Le Sceau fêlé resta silencieux. Le vieil homme poursuivit d'une voix sereine. « Grâce à ta fissure, ce sentier s'est couvert de beauté. Ce qui semblait être une faiblesse était en réalité une vertu cachée. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour avoir un but. » Les fleurs continuaient de se balancer doucement, comme si elles comprenaient ce secret partagé. Et pour la première fois, le Sceau fêlé ne ressentit plus de honte. Il sentit la paix. Depuis ce jour, le Sceau fêlé cessa de se lamenter de la fissure qui le traversait. Chaque matin, tandis qu'il descendait vers la rivière puis remontait la colline, il ne comptait plus les gouttes perdues, mais les fleurs qu'il faisait naître derrière lui. Il commença à remarquer comment certains enfants du village cueillaient ces fleurs pour les emporter chez eux. Comment les abeilles dansaient entre les pétales, et même comment certains anciens s'arrêtaient pour se reposer au bord du chemin, entourés de cette sérénité fleurie. Le Sceau comprit alors une vérité profonde, comme un murmure venu du cœur de la forêt. Personne n'est complètement brisé quand il offre quelque chose au monde. Même ce que nous croyons être un défaut peut devenir un cadeau, si on le regarde avec compassion. Et ainsi, à chaque pas, le Sceau cessa de ressentir le poids de son imperfection et commença à flotter, léger, comme si son âme se balançait au rythme du vent. Le temps suivait son cours, comme la rivière qui ne s'arrête jamais. Les saisons changeaient avec délicatesse. Le printemps apportait de nouvelles pousses. L'été les baignait de soleil. L'automne les couvrait de feuilles dorées. Et l'hiver les enveloppait de son silence blanc. À travers toutes ces saisons, le Sceau fêlé continuait d'accomplir sa mission. Il n'a jamais cessé de fuir. Il n'a jamais cessé de faire fleurir. Et même si la fissure était toujours là, visible et réelle, elle ne faisait plus mal. Elle faisait partie de son histoire. Du chemin. Du miracle. Le vieil homme, sage et patient, n'a jamais voulu le changer. Car il comprenait que certaines imperfections ne doivent pas être corrigées, mais acceptées, comprises et honorées pour ce qu'elles offrent au monde. Un après-midi, alors que le ciel se teintait de nuances rosées et que l'air sentait la terre humide, le Sceau demanda au vieil homme. « Pourquoi ne m'as-tu jamais remplacé ? Tu aurais pu me changer, et pourtant, tu as continué à me faire confiance. » Le vieil homme s'arrêta et, d'une voix aussi douce que le murmure du ruisseau, répondit. « Parce que tu n'avais pas besoin d'être changé. Tu avais seulement besoin d'être vu. »
Ce que tu appelais un défaut, moi je l'ai vu comme une opportunité. Chacun de nous porte une fissure, et grâce à elle, la lumière peut passer. Le sot garda ces paroles en son cœur comme une eau pure. Il comprit alors que le véritable amour n'exige pas la perfection, mais la présence. Il ne cherche pas à réparer, mais à accompagner. Et cette nuit-là, alors que le soleil se couchait et que les premières étoiles apparaissaient dans le ciel, le sot se sentit complet, malgré sa fissure. Au fil des années, le sentier devint un jardin sauvage. Des fleurs de toutes les couleurs poussaient librement. Et le chemin n'était plus seulement une route pour transporter l'eau, mais un espace sacré de beauté et de contemplation. Parfois, des villageois montaient la colline juste pour se promener là-bas. Ils s'arrêtaient pour respirer le parfum des fleurs, écouter le bourdonnement des abeilles, ou fermer les yeux et laisser le vent caresser leur âme. Personne ne savait que tout cela était né grâce à un sot fêlé. Mais cela n'avait pas d'importance. Car la véritable sagesse n'a pas besoin de reconnaissance. Elle ne souhaite qu'offrir. Et le sot, maintenant vieux mais plein de sens, savait que son chemin avait valu la peine. Chaque goutte, chaque pas, chaque fleur. Un matin, le vieil homme ne descendit pas à la rivière. Le soleil apparut timidement. Les fleurs ouvrirent leurs pétales en attendant son passage. Mais le sentier resta silencieux. Le sot, suspendu dans son coin habituel, comprit sans un mot. Le temps du vieil homme était arrivé à sa fin. Et pourtant, il ne ressentit aucune tristesse. Car chaque pas qu'ils avaient partagé, chaque goutte versée, chaque fleur née sur le chemin, avait été un hommage à la vie elle-même. Le sot savait que son histoire n'avait pas été seulement la sienne, ni celle du vieil homme, mais celle de tous ceux qui apprennent à voir la beauté dans ce qui semble brisé. Et ainsi, tandis que le soleil montait lentement entre les montagnes, le sot resta en paix, sachant que l'amour, la patience et l'acceptation avaient fait fleurir le monde autour de lui. Et ainsi, le sot fêlé resta dans son coin, comme un humble gardien du silence, rappelant à qui voulait l'entendre qu'il n'est pas nécessaire d'être parfait pour laisser une trace. Parfois, les fissures du cœur sont les canaux par où s'écoule la compassion. Et ce que nous considérons comme une faiblesse est en réalité un pont vers les autres. Quand tu fermeras les yeux ce soir, pense à tes propres fissures et à tout ce qui a pu fleurir grâce à elles. Il n'y a rien à guérir, rien à corriger. Juste une vie qui fleurit, goutte à goutte, pas à pas, simplement parce qu'elle est. Dors en paix, comme le sot qui rêvait de fleurs, et s'est réveillé en sachant qu'il les avait déjà fait grandir.